Lanch Suyum Bayyana, Yamamom, Hadiya Zonan, Len Worad, Anna Bales Qabale. Isum Ayale Wolde Yamamom, ka Anna Bales Qabale insesat irbata balamuya kicho, kaballa Dinsho Kasa Kamisa, Abulanch Suyum Bayyananon luxxammani jammara lasancha feben inni kaka mo'nomisin kinwam kabalin kakolo gabaza. At waatebe egera emmo yaw anim ibet mu'taman dama kina egella wa amandum program waatebe kin logat galaxom. Erane Suyum. Kabal banxo manine mu'tuwa aye hundam gudisaka inni bey kansen banxen mallen. Xa'mit masaratan hundam chem amandam, mu'tam amandam, akafi mok, forki mok, domi mok, sibago mok, chikali mok, wod bey malla baxima bagan mol qedma himbe. Wali amaluna batbe. Ishi de mallom. Kansen hasom utundam keye ebadi samo bikin ek moisen xanom kaba. Illa yumisan ku metir yaw kena kake akka kenatin banxoman ku ke metir. Qaxxala sibago yok sibago odem qaxxa kiya tastakakalon chakkallo mane malaka chikalam mosom kuk sibago edi kidi hobe isa isioman awwaximom irsha masara yaw forkine tawwaxinomok kokodim tacamare odem jamb zabbine ta odem endama kena banxo qofallumuy barinumuy banxoman kuken yaw ka yumsam yaw chikal machik mano chikal riqatina sibagon woxxallama kena banxoman ihokok kun kuyix odem muy lop kok lop kisinem hofe ko hofe kisinama kinama kasinama kansoman ihokok. Lagata kok lobka chikalu yobikin chikala chikal annanat mosen hasamuan kuki boe boen kenoman metir mentano bentano bikin 50 santimetir boe boe yo hanin awwaxoman kokodem hixi hixafe be 2 santimetir hixi hixafe metir entano entano kok 20 santimetiram hixi hixafe be yo iriqat kenama awwaxoman. Kaba kees xa'men hasomok ko kaasen gudisi hix hinkan umura yo hixe kaasen hasito hinkan umura yo ane kaasa kamok imi. Hix kansomok lag xa'mitisanem hix kansomok le hix ayyamane matinchi adete bagan matinchi im higim masoy laga hixe kaasa kamok kaasa ku yodim kak matbe yo kaasa kaman wici bikin lopho gejo kokodem kak mulla mat kaasa kaman ehokok kuk mat kuk mato ehokok. Lophimma hofimma layyakate takasakamuk. Ina hixe idme hixe kimdi idme barkatu kales tsaddaqim mannem idmem araja ako bikin makken xanoyo. Kaka ludmutittok mahinat. Kaka Hit kansummu ya annanat yuan. Kak muromok murak hit amajem amajanem danam samaduan lame ka larin awaxinom bikinat. Kuk shokkoko bagan mama wado ken tsadaqannem dana bebe bikinat murima sokok e bikinat enji larinam waduan kashanem dana wuxetu wo bikinat ku murak dana miyokok. Lag yumisam kaba kasena kinona an kasen kasa mosoma. In kaba agube ul kais billa ko ano kaka hinka isi atsadaqenat kasen hasitok. Kabat billen man kasen xantitoki yittan xa'mich malsu womok. In wo maqo wo ime maqoren yo bikin. Xeen mi ga'nebe kasumok amadukuy egerok ele sak xeen ga'nukuy yodim danukuy maro bikinat kaba kasen asumok. Hunda mane man kase awaxomok xeen ga'nukom ga'nukoyom awaxumuy xeen odem ga'note odem yeba lophaym odem lamallama hasumma manin afayin xanokko e bikinat kabille kaxomok. Keyyare kaka chikalami chakallom hixemi kansen sibagomi woxollom. Hi amadamar. Mas chikalama chikalama keyyar. Illa kurumsam yaw kak banxom yaw kenatinete metirnete banxom kuk metir kenom kuk 50 santimetir kus arragagaxom. Kuk 50 centimeter. Odem key odem 20 santimok. Aha. Kini wom laqa ko ko me wosh. Kuk 20 centimeter. Ot kala sag meter asomoy. Ot ela sage key kenom mato. Odem kak ken kena amma ke amma hit kansumoy mallom mane. Hinkide barfista kamison? Barfisinomok. Key 20 centimeter tifsinomok, 20 centimeter jambich be, Daniel be jambe. Aha, dana woshom aga ko ma kini win. Aga ko. Eranim. Mulmanan kai lifista kam. Som. Ni, an kaba barfisoma 2, 2 centimeter fisumoy, barfisumoy maromano. Esa wonta kasitoy war. Danam sa kasta kamisoy mishisol. Eranim. Eshi le danam. Boqqo be isa imma dana masfarege taka kasta kamula. Dani, qotata kasitoy yare. Qotare beto. O ya, wondim kakas batim maswan. Daniel, qotare ayzo, ayzo. Kuno ibeto danams kasat masmara maddat. Edi kidi matito danams kasat. Hashu qotar. Hashu qotar. Encha chadu qotar bagan kama. Illa ge amandum sam ke kaboe boe fa 50 centimeter kennam illa qisam 2, 2 centimeter kenmu odim makko sundam istinama kansummoy mallom kabat awonta kas tuyar. Kanni ka kasa kama ni kidi awado mayna awado ko ta. Awadom masmar kasa kama mato hararaim. Danans makita liok. Larina qaqis qaqiso mafo koto kota kam wororo. Han ata awado ko ke odi mulli illa. Lar hiti awato sinate. Lar hiti awato sinate bagan. Aqxiqe mim yok, hararim mim yok. Han ate ko awado. Yok ananas yok. Mato lar hiti tukuy batalam adam lar. Addanam sindom. Adinam awadok. Mato bitesa kam odim. Oya gund mano, lugumomam bitesa kam mat meter kop xibbina ontayin xibbina lohina bitesa ka. Awat kam lam tiqimo kina. Betichim lawan. Ona de an. Ibeto ani mara ma kasom, hiti ke, ibe ya fisoy. Ani mara ma kasom. Hashu qotar. Barga gite ya kas. Ekol kas tuyat. Lamen konem kansom. Ayzo, ayzo. Ayzo. Ibeto qotare. Kabutomi filen hay qotar qotar keyem. Issinom. Qalen an batuma maiso. Hundim la batim masuan kak. Oya. Hashu qotar. Kullom. Sat ogora jammaram, sat ogora jammaram, ibeto. Kenmuy maroma illa qisicho modi qotatta illa kasitu yaro kenam. Od kenu masar. Mena summo, ka ulla kayit kasen me aget abulito. Ka ulla abulummo kan sasi sor onta feba abulla matet miknatum ul le danas shamu belas, mirtim hofio bikin, danam sa abulla matet, sasa sora abulla matet. Danam sidomo. Kik mala lamo wosh man hagaye nen kaso be, at kabdille, woy kaso mo to woshom ina mala zizak at, qotal abullancho imana. Kaba indom xeenim kaba ganen dubak agatamem xeen ganen dubak kaba in hore danata kaba illage ya woyo bikin wa tumu yom. Kaba xeenon kaba ganet wa yuka le wa awun tinom mot. Kidonne qotal abullani he kuya midado yoman ko kaga mila obe man he entano kona. Ay, an. Abullani ka illa so isin. Tamasi mana kinu. Awa, kona tamasi no molen wara i garo mu akia batolayon isolay awa tole taqam mole bite tolayon. Os tamasolayon osen deshfita. Tamasolayon. Kina, kimina yola lewi sire hinkan. Ibe, imine. Nanani, kaul, kara hila lewa yoko. Iu imine yollar bi manu bi lullar obagan ka ullar bi insumo todar. ምክንያቱም ጥቅም bebikin. Matsayi ቢያንስ ont manu 200 litira febken manu. Gonshon bikina, kuitimi awado bikina. Eyane tawadrom. Illa gene mati burcuko mati kubbayon woben. Ka amadum ulicho, ka kol kaba zaggene gulen ham, ka wol kasichinne masama zagga amatite iulla awaxomok, kabade, kaba kasummanon, wo maqore yobikin e maqore, betich inkira e bak, kaba e kaba kannone, wodunom, wayo kale, sawamo, hundim kaxoane, hundim kaxoan, beto iman daner wo ebe wo som. Oh, tor. Xeenimi ga'neenat. Wayu ka. Oya. Oya kaba xeenimi ga'neenat xeen duuba ko kaba. Xeen ga'neenat wayu ka xeen. An kes xammommo ke ku hixama deebe ballan me agete ka wo agisoto ka hixenne. Ani wo agisoommok, balla 2 agete agisoommok, 2 agisummu dar masaati, 2 saat hafe agisoom, maaro bal 10 masaati, 12 saat hafe hafo. ምክንያቱም እርጥበትም ayim yo bikkina, saatanit agisoommo kan balla agisoommo yen. Dara maaro, dara maaro. Dara maaro, dara maaro, balla 2 agete agisoommo kan. Dara maaro, dara. Hundem eesito. Hunda manem xeen ga'ne be afe be, xeen ga'nu ko ale ulsoom, xeen ga'ne be afe hunda manem agisoomman. An kaysame kaba kaasama kiya afisum hixe, akalanem mattakela molo sisom kash manu bitina fako et mo ishen tanom. Illag yumsam kuk kansum, ma kasa illag afisum man kuk, illag mosum sam kuk, sasa gana, sasa ganan kasum mok, mos mano larin murmuy, laro adome awaxoman, kashinnemi, kak bitesama, mat metir kubbanne, bitesumuy awaxoman, kuk nibrat mullani annanati wane kuk. Danam xiqimo koyim. Danam ke mal xiqimo bikin, mulla arso aderem kak awaxa kiya ተጠቃሚ onam anim tamasumuy yom. Eran, eran. Ebkin edet banxumu yom. Era bullanch. Oy. Illa yumisam, ilar awadumu yomok. Kasa disho it muramak ya, ka diqal larin muramat it womok. Odim hane wala sogodim, woro le kodim, metir kubbanne, bitesumu awaxumu aglo sixumu yomane. Okay, awaditani, kasitani, ka laromi qallabol. Gatuko kami dinatanen dabalto layman. Dinatanen dabalto man, larom odim, kais murama awadumu, ad danam mirti ako ad sixumu ya awaxumu yomino. Kuno lare mono islama kema kuno iya yono. Oh, danam adagol, adagol. Adome agomol, lare mono molo sam ya diqalaro adumu awaxumu illagen abash laren awadu be. An ka danam bat kika es wesha mo isibikina kesom lobakata galatomok mulla manem dammo kido ne batitu ya dabalama mo om mulla bulanami kak harasa ka batakamisin losisotto amate tegeromok. Anem lobakat galatomok kas honda mane wataga ki laka annaqaqa laka odim lobakat bat banten nese mihmika obikin. Anem lobakat galatom odim mul manam edama kiyama tamasomo ka an tama batum bato. Mulman ini lopha bato isin abatatomo qoxisomo. Galatom lobakat. Eran dana waxumichon. Ya kesen wa mason. Masem. Kaballa Abulanchi Suyum Bayyananun si dinsho hit kasa kamisa mo nena mo kallam okim lutte kasiso ko dinsho hit kasa ken mat ul ula sasagi sora mana febe danam sisaka abuli masisok e hanni qaxxala dinsho kasa ken hasisok mu'utu hundem dichim gudim masisok hiti qaxxala jambim forkim, chikalu hasisok, era sagi, masan, gudu masan, mallamma, hit gudinsa era sagi, matta, tikilany masmaran aginsama, Bohe bohe afebe 50 santiban, hixi hix afebe 20 santiban isinummuy kaansom, eresa oe kodim kaansum hix billem kaansen xannom, hagayennem kaansen xannom. Woy olas billenem kaansen xannomman, wobe olas xeenaro amman. Ookkim sane 5 naase afebe. E hixodim kaasakuy lobane ulasi matmat, hoffane ulasi wici ulas mat baren lam kaasakam, kaasakuy odim amaden makko isin horo olkor muraka, gundisaka tete kaasakamok.